Iyatu Nabitta luar biasa, kasih sayangnya luar biasa. Magai, engka sahabat ni tama selleng, "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam. Tapi de ulle pappisaui botoe siba minungnge." Makkeda Nabitta, "Tamano." De nakkeda Nabitta boto mokko. De, makkeda Nabitta, "Tamano." Nasuroni pakanjaki sempajammu, pakanjaki sikkiri'mu. Sisenna makanja sempajanna paja sendiri boto. Asa ina makalelleha iya jama-jamang ko to massempajang ni jama toe. Ah, iyanatu ampai makkeda, iyatu sempajangnge natolak nacaga tau dari perbuatan fahsya dan mungkar. Jadi, iyako engka tau, Pak, makkeda, "De paje tuli madosa ka, Ustaz, kada ada sempajang mokko." Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iya iko paboto, iko depa mulle salai jama-jamammu, yang penting sempajammu aja musolai. Iya namakanja mo sempajammu musalai mo matu iyatu. Iya miko de muassempajang muboto, hais, marejji tu musalai." Nah, de, Nabitta makkoro batena lokko sahaba'na. Yang penting sellekko, jakka mau mate na de muselleng. Pekkoni. Nah, jaji aja mutani ko engka tau palo masigi e, iyanatu ampai makkeda ko di passempajangnge, loki mabbere jama, makkeda de apa ja, ah, de, lao bawanni. Iya ko masiriki tu dan riolo monri-monri na tonroi. Iya, ari ko kiro sunna makkali cubbu-cubbu. Tamani bere jama, makkeda macam aja massempajang cadidi, iya ko massempajang cadidi ko cadidi muntu lai reke, iya ko dapat tallu, tallu mitu paressa. Yo poko mabbere jama ko nangka makanja ko tu napaccio ko.